Guarda, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਐਂਡ 5 ਮਿਲ ਜਾਣੇ ਉਹ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਕਿੱਥੋਂ ਲਾ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਆਪਾਂ Si fuéramos, ¿sabes cómo María Gracia quizás verlo? Si es que se quiere ir para fin de año, más que para Navidad. Porque en fin de año ellos lo celebran mucho en
els passatgers, per complir amb les mesures necessàries de prevenció, distribueixin-se al llarg de l'andana i també dins dels vagons un cop entrin al tren. Para cumplir con las medidas necesarias de prevención, distribúyanse a lo largo del andén y dentro de los vagones una vez dentro del tren.
quejarse a la playa.